Sebuah upacara besar kembali digelar di Pura Ulun Swi, Desa Adat Dukuh Moncos, setelah jeda panjang selama 36 tahun. Karya agung ini mencakup serangkaian upacara suci seperti memungkah, ngenteg linggih, pedudusan agung, ngusaba nini, dan melarapan tawur balik sumpah Madya Menawa Ratna. Terakhir kali, upacara sebesar ini dilaksanakan pada tahun 1989. I Made Sukada, Bendesa Adat Dukuh Moncos, mengatakan, sebelum karya ini dapat terlaksana telah dilakukan pemugaran besar-besaran pada tahun 2023 melalui bantuan dana hibah dari pemerintah Kabupaten Badung sebesar 1,8 miliar rupiah. Dana tersebut digunakan untuk membangun Candi Bentar, Balai Pesayuban, berbagai pelinggih betara, dan tembok penyengker. Kemudian pada tahun 2024, Desa Adat Dukuh Moncos kembali memperoleh bantuan dari dana APBDes kantor desa sebesar 1,4 miliar rupiah yang dimanfaatkan untuk memperbaiki Sambiangan Gede, merestorasi Candi Bentar dan Candi Kelung, serta memperbaiki Balai Pesayuban dan Pengubengan. Upacara tawur balik sumpah ini dipuput oleh lima sulinggih, yaitu Ratu Pedanda Griya Gede Cau, Ratu Pedanda Griya Megelung Sangeh, Ratu Pedanda Griya Uma Ngenjung Angantaka, Ratu Pedanda Buda Griya Saraswati Batuan, dan Ida Resi Bujangga Griya Lambing Sibang. Yajamana karya adalah Ratu Pedanda Griya Megelung Baha bersama dengan Ida Tapini dari Griya Gede Kutri. Karya ini tergolong dalam tingkatan utama. Tawur sané mangké wau niki ring kebo nika ring pelantaran, nika ring peselang, raris ring pelantaran tawur niki nganggé kambing. Caru puniki rauh ring sampi, ampun raris kénten kambing, angsa, banyak, raris ayam, ampun raris kénten itik. Nika sami sané pun pirang indik ring tawur. Nganggé penyirang punika ayam buik, taler ayam biing kénten. Klien adat Dukuh Moncos menyampaikan harapannya agar ke depan, Desa Adat Dukuh Moncos bisa lebih mendapat perhatian dari pemerintah Kabupaten Badung. Selama ini, desa ini belum pernah tersentuh secara signifikan oleh bantuan dari pemerintah maupun lembaga lainnya, meskipun memiliki potensi dan warisan budaya yang sangat berharga. Salah upakara puniki titiang sampun kawantu saking Pemkab Badung niki 500 juta, naler saking APBDes niki bekel Desa Sobangan nika titiang polih malih 800. Nika anggé titiang dasar rama karya 1,3 miliar. Taler wénten uyuran saking krama, punya saking krama, wénten niki indik ayah-ayah titiang nunas ring krama desa sareng sami. Wénten titiang sané numbas, cuma titiang numbas ental sané mentah. Raris pakaryan niki sami kaambil antuk krama desa istri lan lanang. Karya ini tidak hanya menjadi wujud bakti umat kepada para leluhur dan dewa, namun juga sebagai momentum penting untuk menjaga dan melestarikan warisan budaya Bali. Hendra, Bali TV.